Rwy'n teimlo'n rhydd fel y goden pas i'n dringo lan i'r nen. Rwy'n gallu gyffrwyd y styl wedyn beth i fod. Mae fy alaw a chanel y deryn yn cael. Dwi'n meddwl bod yn mor bwysig i cael digwyddiadau fel hyn heddiw, yn enwedig ar gyfer pobl neurodivergent, a hefyd pobl neurotypical hefyd, jyst mwyn i ni cael mwy o dealltwriaeth rhwngddo ni. Fi'n gwybod o profiad fy hun, fi wedi stryglo dros blynyddoedd i cael pobl i deall fi a hefyd i fi deall pobl eraill hefyd. Dwi'n meddwl bod yn bwysig iawn i rhieni ac athrawon i cael y cefnogaeth i gallu rhoi y cefnogaeth iawn i pobl neurodivergent. Dwi'n gwybod bod llawer o pobl yn stryglo yn yr ysgol a hefyd yn y lle gwaith pryd ni'n oedolion. Dwi'n meddwl bod yn bosib bod yna lot o pobl sydd dal yn stryglo ar ôl iddyn nhw gorffen ysgol a dyw e ddim jyst yn stopio pryd ni'n troi yn oedolyn. A mae fe wastad yn werth i cael y cefnogaeth yna a fel fi'n dweud mae digwyddiadau fel heddi yn cefnogi hwnna ac yn rhoi y dealltwriaeth i bobl. Mae di roi y glitter ar y had. Dwi yn y byd naturiol, lle rwy'n sirio, lle dwi'n gallu gweld yr awyr las. Y gwrthwch yn disgleirio, dwi wedi meidio i estyn allan fel yr wylan fri. Dros yr achfwys, angen gorffwys.